Фестиваль «Эртидог. Время наших героев» уагъд ӕрцыд киноконцертон зал Чермены. Ӕрбацыдысты йӕм хицауады кусджытӕ, ӕфсӕддон службӕгӕнджытӕ, сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы хайадисджытӕ, стӕй ӕхсӕнад. Кинонывтӕ равдисыны хӕдразмӕ хицауады сӕрдары хӕдивӕг Джиоты Алан бакаст президент Гаглойты Аланы арфӕйы фыстӕг. Приветствую вас в Цхинвале, на земле Южной Осетии, где героизм и преданность Родине являются основой нашей национальной идентичности. Открытие этого фестиваля – важное событие, которое позволяет зрителям познакомиться с историями людей, проявивших исключительную смелость в самые сложные моменты нашей общей истории. Сегодня, разделяя радость открытия этого значимого мероприятия в Цхинвале, я хочу особо отметить, что одновременно с нами фестиваль проходит и в Кабардино-Балкарии. Сердечно приветствую наших братьев в Нальчике. Мы едины не только исторической памятью, но и общими ценностями, стремлением к миру и процветанию наших народов. Уӕрӕсейы минӕвар Хуссар Ирыстоны Марат Кулахметов банысан кодта, абоны мадзал кӕй у сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы чи службӕ кӕны, уыцы ӕфсӕддонтӕн кад кӕныны нысанӕн. Еще много лет назад наши старшие вместе плечом к плечу ковали победу на полях большой кровопролитной войны, которая прошла молохом по каждому двору, по каждому дому Южной Осетии. Южная Осетия дала героев Советского Союза. И сегодня на полях сражений в зоне специальной военной операции сотни воинов Южной Осетии плечом к плечу сражаются с россиянами. И я уверен, что победа будет за нами. И те ребята, которые сейчас там находятся, та информация, которая приходит к нам, и очевидцы, которые приезжают, говорят, что да, там, где осетины, там всегда победа, там всегда фронт стоит. Там никто не дрогнет, не сделает шаг назад. И я считаю, что сегодняшнее мероприятие – это как раз дань уважения тем ребятам, которые сейчас находятся в зоне специальной военной операции. Стыр къухӕмдзӕгъдимӕ сӕмбӕлдысты сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы хайадисджытыл. Сӕ номӕй раныхас кодта батальон «Алани» сгарӕн-диверсион къорды командӕгӕнӕджы хӕдивӕг Туаты Николай. Приветствую всех друзей, организаторов, гостей. Большой привет от диверсионно-разведывательного отряда «Алания» и от нашего командира «Скифа». Хочу вас поблагодарить за организацию. Своими глазами приходилось видеть, как рвутся вперед корреспонденты, военные корреспонденты, их только оттягивает назад. Это те же бойцы, которые приближают нашу К сожалению, не все бойцы вместе с нами будут отмечать победу, в которой мы не сомневаемся, и попросил бы вас почтить минутой молчания память наших героев. Фестивалы программӕ у иу темӕ, ацы рӕстӕг у хъӕбатырты рӕстӕг, уый у нӕ рӕстӕг. Алкӕцы документалон кинонывы дӕр ис зӕрдӕмӕхъаргӕ истори, алы кадры фӕстӕ дӕр ис адӕймаджы хъысмӕт. Уыдон сты кинонывтӕ Донбассы хъахъхъӕнджытыл, фронты ӕмӕ фӕсчъылдымы хъӕбатыртыл, волонтертыл, дохтыртыл, хӕстон уацхӕсджытыл, нывгӕнджытыл, музыканттыл. Это большая честь проводить наш фестиваль о героях на поистине героической южно-осетинской земле. На земле, где живут настоящие воины и настоящие братья. Уый фӕстӕ ӕвдыст ӕрцыд документалон киноныв «Один поле воин». Ацы истори иузӕрдионӕй никӕй ныууагъта. Дзырд цӕуы дагестайнаг рӕстдзӕвин развӕдсгарӕг специалист Закария Алиевы хъӕбатыр историйыл, фӕсномыгӕй йӕ хонынц Смайлик. Уый ӕртӕ къуырийы дӕргъы иунӕгӕй хъахъхъӕдта Запорожье областы украинаг ӕфсӕддонтӕ цы хӕстон бынат истой, уый. Капец, скелетом стал. Все взорвали, все разорвали. Ничего не осталось. Ӕвӕццӕгӕн залы ахӕм адӕймаг нӕ баззад, йӕ цӕссыг кӕмӕн не ркалд. Закария Алиевы диссаджы истори алкӕй зӕрдӕйы дӕр ныууагъта карз фӕд. Уый фӕстӕ ма фестивалы хадисджытӕ бакастысты ноджы дыууӕ кинонывмӕ. Сӕ иуы, Донбассы чи хӕцы, уыцы ирон хъӕбатыр фӕсивӕдыл. Биазырты Стелла, Коцты Аида, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон.